Lagos, la ville qui ne dort jamais. Entre les klaxons des bus jaunes d'Anfo, les cris des vendeurs de plantains grillés, et les néons des salons de beauté, la nuit semblait aussi vivante que le jour. C'était là, dans le quartier huppé de Surulaire, que se trouvait le fameux salon, Stella's Touch. Un nom qui faisait frissonner d'envie toutes les jeunes femmes avides de gloire, mais aussi frissonner de peur celles qui avaient entendu les murmures dans les rues. Amara se tenait devant la vitrine ce soir-là, ses yeux fixés sur l'enseigne lumineuse. 20 ans, belle, audacieuse, mais lasse de sa pauvreté. Son rêve, devenir une star d'Instagram, décrocher des contrats de mannequinat, vivre dans les hôtels luxueux d'Abuja et de Dubaï comme ces influenceuses qu'elle admirait. Mais pour l'instant, elle partageait une petite chambre avec 2 cousines, et ses cheveux naturels mal entretenus ne plaisaient à personne. Elle franchit le seuil du salon. Une odeur enivrante de parfum et d'encens l'accueillit. À l'intérieur, les murs étaient recouverts de miroirs immenses, encadrés d'or vieilli. Des perruques, alignées sur des têtes de mannequins, brillaient comme des couronnes. Certaines semblaient presque respirer. « Bonsoir, ma chérie », dit une voix douce et grave. C'était Madame Stella, grande, élancée, la peau claire, toujours vêtue d'un boubou de soie. Ses yeux, d'un noir profond, semblaient lire dans l'âme. Amara, intimidée, balbutia. « J'ai entendu dire que vos perruques pouvaient changer une vie. » Madame Stella sourit. « Ici, ma fille, nous ne vendons pas de simples mèches. Nous offrons une nouvelle destinée. » Amara sentit un frisson courir dans son dos. Un bruit l'interrompit. Derrière elle, une vieille mendiante entra, pieds nus, portant un bol cabossé. Elle tendit la main. « Ma fille, donne-moi juste 50 naira pour manger. » Amara recula, gênée. Elle n'avait presque rien dans son sac. Mais Madame Stella s'avança, son sourire se figeant en une grimace. « Vieille folle, tu n'as rien à faire ici. Sors de ma boutique. » La vieille femme ne bougea pas. Elle fixa Amara avec des yeux humides. « Ma fille, fais attention à ce que tu désires. » Ses cheveux brillants, c'est le chemin de la rivière. Madame Stella claqua des doigts. Un homme de main sortit de l'arrière-boutique et poussa la mendiante dehors. Elle trébucha, mais, avant de disparaître, elle cria. « Souviens-toi de mes paroles, enfant. » Un silence pesant retomba dans la salle. Amara avala sa salive. Qui était-ce? Stella balaya la question d'un geste. Une folle du quartier. Elle radote toujours. Ne l'écoute pas. Puis elle se rapprocha d'Amara, presque comme une mère. Toi, tu as un destin particulier. Je le vois. Tu veux briller, être suivi, admiré, désiré? Amara hocha la tête, le cœur battant. Stella caressa une longue perruque noire aux reflets bleus. Cette pièce est pour toi. Mais sache que rien dans ce monde n'est gratuit. Amara demanda, hésitante. Combien ça coûte? Stella sourit mystérieusement. Pas plus que ce que tu peux payer. Mais souviens-toi. Chaque beauté a un prix. Elle plaça la perruque sur la tête d'Amara. Les miroirs autour d'elle semblèrent vibrer. Dans son reflet, Amara se vit transformée. Son visage paraissait plus fin, ses yeux plus brillants, sa peau plus lumineuse. Même sa démarche changea lorsqu'elle se leva. « Waouh !» murmura-t-elle. Son téléphone vibra. Une notification. Son dernier selfie venait de faire 1000 likes, en quelques minutes, sans explication. Amara resta bouche bée. Stella, derrière elle, affichait un sourire qui ressemblait davantage à un rictus. « Tu vois, ma fille, ta nouvelle vie commence maintenant. » Mais dans un coin du miroir, juste derrière son reflet, Amara crut voir un visage qui n'était pas le sien. Celui d'une femme aux yeux blancs, figée dans un sourire glacé. Elle se retourna brusquement. « Personne. Tout va bien? » demanda Stella. Amara força un sourire. « Oui, tout va bien. » Mais au fond de son cœur, une petite voix lui murmurait que rien ne serait plus jamais pareil. Au fil des semaines, Amara devint une autre personne. Les rues poussiéreuses qu'elle empruntait autrefois pour aller vendre du maïs grillé avec ses cousines furent remplacées par des taxis climatisés, des hôtels de luxe et des invitations à des soirées fermées. Sur Instagram, ses photos explosaient. Son nombre d'abonnés grimpa à une vitesse vertigineuse. Les marques de cosmétiques l'approchaient. Les hommes riches l'invitaient à dîner. Sa perruque, toujours impeccablement coiffée, attirait des regards partout où elle passait. Mais ce succès avait son revers. La nuit,
Amara faisait des rêves étranges. Elle se voyait au bord d'une rivière immense, entourée de femmes magnifiques, vêtues de pagnes scintillants comme des écailles. Elle chantait d'une voix envoûtante, l'invitant à les rejoindre. Quand elle s'approchait de l'eau, un bras glacé l'attrapait par la cheville et l'entraînait au fond. Elle se réveillait toujours en sursaut, trempée de sueur. Un soir, alors qu'elle se maquillait pour une soirée, sa cousine Uni entra dans la chambre. « Amara, tu deviens célèbre, mais tu as changé. Tu ne dors plus, tu es toujours nerveuse. Cette perruque, je ne sais pas. Elle me fait peur. » Amara s'irrita. « Tu es juste jalouse, Uni. C'est grâce à elle que ma vie a changé. Toi, tu veux rester pauvre toute ta vie? Moi non. » Uni baissa les yeux, mais dans son cœur, une inquiétude grandissait. Quelques jours plus tard, Amara retourna voir Stella pour entretenir sa perruque. Le salon brillait comme toujours, mais l'air y était plus lourd. Stella l'accueillit avec un sourire. « Ma fille, tu brilles comme je l'avais prédit. Mais tu dois nourrir ta beauté si tu veux qu'elle dure. »« Nourrir ?» demanda Amara. Stella lui tendit une petite fiole remplie d'un liquide sombre. « Bois une gorgée chaque nuit avant de dormir. Tu resteras toujours éclatante. » Amara hésita. « Qu'est-ce que c'est? Un secret de femme? » répondit Stella avec un sourire énigmatique. Amara prit la fiole. Cette nuit-là, elle but une gorgée. Le liquide avait un goût métallique, comme du sang. Elle s'endormit aussitôt. Dans son rêve, les femmes de la rivière étaient plus proches que jamais. Elle chantait son nom. « Amara, viens, viens. » Quand elle se réveilla, elle se sentit plus belle, plus forte, mais son cœur battait trop vite, comme s'il voulait sortir de sa poitrine. Et dehors, au coin de la rue, la vieille mendiante l'attendait, ses yeux rivés sur elle. « Ma fille, arrête avant qu'il ne soit trop tard. Ses cheveux t'emmèneront dans l'eau, et là-bas, on ne revient jamais. » Amara détourna le regard, incapable de répondre. Pendant que la gloire d'Amara s'étendait, Uni la regardait avec un mélange de peur et de fascination. Sa cousine, autrefois timide et simple, était devenue une étoile. Des hommes puissants la courtisaient, des voitures luxueuses s'arrêtaient devant leur maison pour la chercher. Un soir, Amara rentra avec un sac rempli de vêtements de créateur. Elle les jeta sur le lit, le visage rayonnant. « Regarde, Uni. Bientôt, je n'aurai plus besoin de rester ici. Je vais louer un appartement à Banana Island. » Uni serra les poings. « Et moi, Amara, tu m'as oublié? » Amara haussa les épaules. Chacun son destin. Mais la jalousie de Uni se transforma en obsession. Elle se dit, « Si la perruque a fait d'Amara une star, pourquoi pas moi? » Un après-midi, pendant qu'Amara dormait profondément, Uni s'approcha et toucha la perruque. Elle la trouva tiède, presque vivante. Une voix douce sembla murmurer dans son esprit. « Toi aussi, tu peux briller. » Mais moi. Elle sursauta et recula. Mais la tentation grandissait. Quelques jours plus tard, Uni se rendit elle-même au salon de Stella. « Je veux une perruque, dit-elle d'une voix ferme. Stella la dévisagea, puis sourit. « Tu n'es pas prête, mais tu insistes. Très bien. » Elle lui posa une perruque plus courte, d'un noir profond. Uni se regarda dans le miroir. Elle éclata de rire. « C'est moi maintenant la plus belle. » Mais la vieille mendiante, assise non loin du salon, secoua la tête en murmurant. « 2 poissons pour la rivière. » Cette nuit-là, Uni ne dormit pas. Dans son miroir, son reflet clignait des yeux alors qu'elle-même restait immobile. Au matin, son téléphone était rempli de messages d'admirateurs. Elle sourit, triomphante. Mais une douleur aiguë lui traversa le crâne. En se touchant la tête, elle sentit la perruque s'enfoncer légèrement dans sa peau. Comme si elle s'y attachait. Amara et Uni devinrent rivales, chacune plus obsédée par sa beauté et ses followers. Les habitants du quartier murmuraient. « Ces filles, ce n'est plus normal. On dirait qu'elles ne sont plus elles-mêmes. » Les rêves d'Amara devinrent cauchemars. Cette fois, les femmes de la rivière ne chantaient plus. Elles la tiraient de force dans l'eau. Elle se réveillait en suffoquant, la bouche pleine d'un goût de vase. Un soir, en se démaquillant, elle vit une mèche de la perruque s'enfoncer doucement dans son cuir chevelu. En tirant dessus, elle sentit sa peau venir avec. Elle hurla. Uni entra, paniquée. « Qu'est-ce qui se passe? » Amara montra son crâne ensanglanté. « Regarde. Ses cheveux me dévorent. » Mais Uni éclata de rire. « C'est toi qui es faible, Amara.
moi je contrôle la mienne. À ce moment-là, la vieille mendiante apparut à la porte. Mes enfants, vous êtes piégés. Madame Stella nourrit ses perruques avec les âmes des femmes comme vous. Moi aussi, j'ai été comme vous autrefois. Elles se figèrent. Quoi? Demanda Amara, tremblante. La vieille releva son foulard. Son crâne était chauve, couvert de cicatrices. J'étais belle comme vous, jusqu'à ce que j'accepte sa perruque. Mais un jour, j'ai refusé de boire la potion. Alors, elle m'a laissé vide, sans rien. Maintenant, je mendie pour survivre. Amara éclata en sanglots. Uni détourna les yeux. La vieille dit, la seule façon de briser la malédiction est de détruire les perruques dans le feu, avant que la rivière ne vous réclame. Amara décida d'agir. Cette nuit-là, elle entraîna Uni de force au salon de Stella. Elles trouvèrent la porte entr'ouverte. L'intérieur baignait dans une lumière rougeâtre. Au centre de la salle, Stella chantait doucement devant un grand bassin rempli d'eau sombre. Des silhouettes de femmes s'y agitaient, leurs visages déformés, comme prisonniers dans un autre monde. « Vous voilà, mes jolies perles, » dit Stella en se tournant vers elles. « Il est trop tard. La rivière vous réclame. » Amara cria. « Tu nous as trompés. Tu as volé nos vies. » Stella rit. « Non, vous m'avez supplié de vous rendre belle. Je vous ai donné ce que vous vouliez. » Amara saisit une bougie allumée et la lança sur une étagère de perruques. Le feu se propagea rapidement, les flammes léchant les mèches. Un hurlement déchira l'air. Les miroirs se brisèrent les uns après les autres. Les silhouettes dans le bassin se mirent à disparaître. Stella, furieuse, s'avança vers elle. Mais la vieille mendiante entra, tenant une calebasse d'eau bénite. Elle la jeta sur Stella en criant « Retourne d'où tu viens, fille de la rivière. » Stella poussa un cri suraigu, son corps se tordit et se transforma en une masse d'eau bouillonnante avant de disparaître dans le bassin, qui s'assécha aussitôt. Amara s'effondra, haletante. Elle toucha sa tête. La perruque s'était détachée d'elle, redevenue simple chevelure morte. Uni, en larmes, fit de même. La vieille les regarda avec tristesse. « Vous êtes libres, mais n'oubliez jamais. La beauté qui vient trop vite a toujours un prix. » Amara et Uni sortirent dans la nuit. Le salon brûlait derrière elles, éclairant la rue de ses flammes. Elles se prirent la main, silencieuses. Leur rêve de gloire s'était envolé. Mais au moins, elles avaient sauvé leur âme.